Адамыр Аршба дхәыҷы аахыс амҿы аус адулара дазҟазан, деизҳацыԥхьаӡа иҟазарагьы аҽарҭбаауан. Иаԥиҵо далагеит абзазараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам амҿлыхқәа, аишәақәа, аҟәардәқәа уҳәа. Адамыр ахаҳәгьы аус адиулоит, иара иусумҭақәа ексклиузивтәуп. Иҩны уанааҩналалак уахьыԥшра уздырам, зегьы гьамала иҟаҵоуп, иҟазҵазгьы иара инапқәа роуп. Аҩны актәи аихагыла иусурҭатә ҭыԥуп. Раԥхьа даналагоз инапы злакыз мҽхакы ҭбаала аларҵәара ауеит ҳәа дыҟамызт, аха аҳәынҭқарра аекономика аминистрраҿы имаҷу ибжьаратәу абизнес ацхырааразы аус зуа апрограмма ыҟоуп ҳәа аниаҳа, арзаҳал алаиҵеит. Агрантгьы даиааит, уи ала амаругақәа ааихәеит. Аҵла аус адуларазы иахәҭоу маругала уеиқәшәазароуп, сара схала уи аахәара сымч ақәхомызт, аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ансоу, ишәаны-изаны сазнеин, еилыскааит уи шсықәманшәалахоз, иҳәоит аҟаза. Иахьа Адамыр иусумҭақәа уԥылоит ҳаҳҭнықалақь аҿы еицырдыруа ақьафурҭақәа рҿы. Жәаҳәарада, Адамыр аинтернет аҿгьы инапкымҭақәа цәыригоит, уаҟа ауп иусумҭақәа ахьиҭиуагьы. Ауаа иргәаԥхеит са иҟасҵаз, Инстаграм аҿы афотосахьақәа ҭысхын, нас ауаа зыдҵала иалагеит, азаказқәа рацәахеит, нас са сусумҭақәа жәбарц шәылшоит ресторан аҿы, ресторан «Чайка», са столқәа игылоуп. Убасгьы Амилаҭ банк аҿы икнахуп са сусумҭақәа. Сара сусумҭақәа жәбарц илшоит Инстаграм аҿы. Сдаҟьа иахьӡуп Адамарт. Амҿи ахаҳәи аус рыдулара анаҩсан, Адамыр асахьаҭыхрагьы инапы алакуп. Иара иҳәоит, игәҭакы хадақәа ишыруаку аус ахьиуа аҭыԥ хазы аиҿкаара, иахьа ахархәара ззиуа ауада цәыргақәҵаны аҟаҵара. Адамыр иусумҭақәа зегьы ахаҭабзиара ҳаракуп, избан акәзар, иԥсабаратәу амаҭәахәқәа ирылхуп. Ахәԥсагьы мариам. Аҳәынҭқарра аганахьала апроект маҷқәа адгылара ахьрымоу, ҿыц аус иалаго астимул инаҭоит, иҳәоит аусҭгылаҩ. Фатима Гергиаԥҳа, Наала Чхинџьериаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.